Sou, an da si mer dann schon an der siwenter Let's Play Folge vum Minecraft. Do war ech vor 15 Minuten éinescht dran. An ech war schon Schëppe gemaach. So, an da geet dat schon vill méi besser. Gutt. Ah ja. Flott. Bon, Keller hu mer dann och schon. An ech hunn et tatsächlech gepackt, dass dat heiten nach ëmmer déi nämmlecht Opnamsession ass wéi bei der sechster Folge. An ech hunn et grad erëm geschriwwen. Also dat heescht, mir sinn ëmmer an der nämmlechter Opnamsession. Wat ech perséinlech ganz gutt fannen, sou hunn ech manner Stress. Also kënne mer demnächst rëm vläit 20 oder 25 Minutte Folge maachen. Dat géing ech jo och gäre maachen. Ech hu jo missten d'Folgen erëm op 15 maachen, 15 Minutte maachen, well ech vill ze dinn hunn. Ech hu jo nach Aarbecht an hei an do. An vue que datt ech awer elo e puer Folge konnt ophuelen, kann ech vläit demnächst erëm méi laang Folge maachen, esou ab der zéngter vläit. Dach, déi zéngt, haalt iech un, déi zéngt, déi zéngte Folge dauert 30 Minutten. Dat hunn ech einfach elo esou decidéiert an ech verspriechen iech, dat wäert och esou sinn. Freet iech einfach dann op 30 Minutten, eng hallef Stonn a mir brauchen eppes z'iessen. So, dat geet duer. An. Mir wollten zeréck goen, wann et hell ass. Et gëtt awer elo sou lues hell, denn ech gesinn de Mound ënnergoen. Der Monduntergang. Dat heescht, hannert eis geet grad d'Sonn op. Do wäerte mer dann eng Terrass iergendwann eng Kéier himaachen, fir dass mer de Sonnenopgang kënne gesinn. Oder einfach eng Glasmauer. Sou, an ech wollt nach eng Truh maachen, fir dass mer Saache kënnen hei loossen. Ja. Dat war jo eng Kéier voll duerchgeplangt. So. Hopp, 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 hopp. Hopp, hopp. Ja, das sind einfach mal mega viel hei. Zwee Schwerter huelen ech mat. Zwee Schwerter huelen ech mat. Hier lassen ech hei. So. Ech hu kuerz iwwerluet, ob ech déi Axt brauch oder net. Ech mengen, ech brauch se. So. An da lafe mer schon bei Pyramid zeréck. Ech mengen, dass jo. Ech mengen, dass du hinnergaangen, oder? Oder war du hinner? Nee, ech mengen, dass vun hannen. Ech weess et net méi. Ah, nee. Mir sinn op de grousse Bierg duergelaf. Also wäerte mer. Vun do komm sinn. Dir gesitt, ech weess net méi vu wou ech komm sinn. Ech weess elo net, ob ech dat elo soll guttheeschen. Verschiddener vun iech wäerten et elo wëssen an da jäizen, Do, do, du bass vun do komm. Ech weess et momentan net. Ah, ech mengen, ech si vun do komm. Ja, oder vun do? Nee, nee, nee. Ech weess et éierlech gesot net méi. Ech lafen einfach mol heihinner. Ech wëll gäre wëssen, wéi vill Leit dat elo grad nokucken an soen, Du bass vun do komm. Ech mengen, ech sinn awer vun do komm. Eieieiei. Ja dach, ech mengen, ech mengen, ech si vun do komm. Also, demnächst um Plang steet, Schëlder maachen. Jo, ech si vun hei komm, well do schwiewen nach Blieder an der Loft. An dat heescht, dass mer do ofgebaut haten. Oder? Wann mech net alles täuscht, hu mer vläit an eiser Truh eng Quad. Dat wär super, déi huelen ech dann direkt mol mat. Ech hoffe just, datt ech herno de Wee rëm bei eist Holz wäert fannen. E Kompass wär och net schlecht. E Kompass kënne mer eis och craften. Dofir wat, ech weess awer elo net direkt am Kapp, wat mer dofir brauchen. Fir e Kompass. An ech gesinn eis Pyramid schon erëm. Ech sinn erliichtert. Lo misst et eng voll aner sinn. Ja. An mir wandern, mir maache jo dann eng kleng Völkerwanderung hei. An dat war lo richtig blöd, dass mer net méi gewosst hu wou mer hin wëllen. Also mir wosste wou mer hi wëllen, awer vu wou mer komm sinn, wosste mer eben net méi. Also ech mol. Déi Schlauen dat Äscht, déi hunn d'ganz Zäite gebläert. Hei do, do duerchgespillt, do sinn, do, do, vun do bass de komm. Ja. So. An dann hunn ech elo sou vill wéi méiglech mat. Hei ass eis Basis. Déi wäert och eis Basis bleiwen, keng Angscht. Ech wäert och Schëlder maachen, well sou geet dat net weider. Ech loossen dat einfach mol a Fräiheet. Wann et do eraleeft, da leeft et do eran. Well mir wäerten eng länger Zäitchen net méi heihinner kommen, well ech jo e bëssen Abenteuerloscht hunn. Hei ass déi Quad, déi brauche mer. Ja. Mäin Handy mellt sech och erëm. Sou, an ech weess net, ja, do ass d'Menü am Wee. Awer, ja. Ih, net ewechgeheien. Ja. So. Dat haben wir alles mat. Wat wollt ich nach mathuelen? Dat? Ich weiß nicht mehr, was ich alles mat wollt huelen. So. Ähm. Liederen hunn ech mol mat, Trapen hunn ech mol mat, Iessen hunn ech mol mat, Kuel hunn ech mat, Woll hunn ech och mat, also déi wäiss Woll, an dann d'Steng. D'Steng hunn ech alleguerte mat. Dee loosse mer hei, Buedem loosse mer hei, Sand huele mer mat. Ja. Dat maache mer. Sou, Sandsteen loosse mer hei. Weizensom loosse mer hei. Blumm. Eine Blume. Stick huele mer mat. An hei ass schonn erëm dat schauregt Geräisch gewiescht. Sou. Hunn ech lo eng... Nee. Nee, dat bauen wir dann einfach so auf. Den Uewen wëll ech mathuelen. Nee, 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 dee loosse mer hei. Du bass a Fräiheet. Also net ganz, awer du bass schon méi no un Fräiheet wéi soss. Lass mer hei och nach op. An dann maan ech hei e klengt Lach, da kann et do rauslafen. An et kënnt awer keen eran. Wéi sou eng Hondsklapp. An da verhale mer eis. Ja, wat verhale mer eis dann eigentlech elo? Dass mer, wa mer zu eiser Hütt erausginn, einfach riitaus ginn. Sou, sou einfach maache mer dat, mengen ech. Ech mengen, et ass och esou. Ech maachen dat elo einfach mol. Ech ginn einfach elo riitaus. Ech loosse mech vun näischt oflenken. Oh Schmetterlingsbuch. Sou. Mir lafen op de Bierg zou. Ech mengen, deen ass eisen Unhaltspunkt, fir dass mer wëssen, dass mer do net sinn. Mussen dann e bësse schif goen. Ech mengen, mir musse laanscht dee Bësch do laanscht, also laanscht den Dschungel do laanscht. Deen hat mech iergendwéi ugezunn, mengen ech. Ech mengen, esou war et och. Also laanscht dee Bierg do laanscht. Wa mer da kletteren hei, da sinn ech och nach e bësse méi roueg, da soen ech net extrem vill. Ech weess net firwat dat dat ass. Ech muss mech vläit och mol gewinnen einfach alles ze kommentéieren wat ech esou maachen. Awer net dass dat zu enger blöder Ugewunnecht kënnt, dass ech dann wann ech heiheem op d'Toilette ginn soen, sou elo ginn ech op d'Toilette an dann do weider viru mech hi plapperen. Wéi der wësst sinn ech jo nach nei an dem ganzen Let's Play Geschäft vu Youtube. A wann der mech ënnerstëtze wëllt, gitt mer en Abo, liked alles wat ech esou maachen. Ech zwënge keen dozou, mee wann der et gutt fannt, géing ech mech driwwer freeën, wann der dat géingt maachen. An et fält Schnéi. Ja, dat ass dann och passend. Ech mengen, hei bleiwe mer dann och. Ass da passend fir Chrëschtdag. Wäerte mer eis och e Chrëschtbeemche bauen, iergendwéi. Ech weess just nach net wéi. An da wäerte mer. Ech ruff hannen. Nee. Chrëschtdag och hei verbréngen, am Schnéigebiet. Wa mer inzwischen weiderzéien, komme mer zeréck an d'Schnéigebiet, well ech wëll jo, dass et schneit fir Chrëschtdag. An ech hunn et fonnt, ech verhale mer einfach hei riitaus goen ass ëmmer richteg. An da maache mer eisen Uewen. So. Nee, mir maachen eis. 2 Uewen. Déi stapele mer einfach op en, nee, déi setze mer niewenteneen. Ech hat, elo wollt en déi openee stapelen. Huet déi Quad dat da elo opgezeechent, wou ech higaange sinn? Nee. Nee, huet et net. Ech hätt déi sollten an der Hand halen, hunn ech net dru geduet. Et huet eis dann eigentlech net esou vill bruet, ausser dass mer elo mol wësse wou eis Pyramid war. Äh, ja. So. An déi Uewe stellen ech dohinner. Äh. So. An hei. Hopp. Hunn ech awer Sandstein matgeholt. Egal. So, elo brennt dat, dann kréie mer Glas an da kënne mer endlech Fënstere maachen. Et gëtt erëm Nuet. Gëtt hier erëm Nuet. Ich weiß elo net richteg, wat ech maache soll. Ah, ech maache mol d'Iessen hei dran. Soll ech esou mutig sinn? An einfach mal raus Beem planzen? Nee, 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 nee. Mach ich lo net. Ich machen awer vu bausse Fakelen. Hunn ech da? Ja, ech hunn dat net, net, oder? Ja. Fir dass och all Mënsch weess, dass mer lo hei wunnen. Sou, dat war et dann och schon vun der siwenter Folge vun Let's Play Minecraft. Ënne lénks kommt der zum Kanal, do beim Männchen deen do sou gemittlech läit, einfach drop klicken an ënne riets beim leschte lescht Folge kënnt der eng Kéier déi lescht Folge kucke goen. Dat wär déi sechste gewiescht dann an ech hoffen mir gesinn eis erëm. Bis dann, ciao!